Namun di balik lagu Nina Bobo yang lembut dan menenangkan tersebut, tersimpan kisah yang tidak biasa dan membuat bulu kuduk berdiri. Salah satu yang menjadi budaya di masyarakat kita adalah menyanyikan lagu Nina Bobo sebelum anak tidur, dengan maksud si anak tidurnya nyenyak. Karena lagu ini terdengar lembut dan sangat menenangkan. Liriknya yang sederhana pun menjadi alasan lagu ini mudah dilantunkan dan dianggap terbukti bisa membuat orang rindu momen dinina bobokan oleh orang tua. Namun di balik lagu Nina Bobo yang lembut dan menenangkan tersebut, tersimpan kisah yang tidak biasa dan membuat bulu kuduk berdiri. Cerita lagu Nina Bobo berasal dari kisah Helenina, seorang anak berdarah campuran Indonesia dan Belanda. Ibu Helenina, Mustika, adalah warga Indonesia berdarah Jawa tepatnya. Ia berprofesi sebagai penari. Sedangkan ayah Helenina adalah warga Belanda bernama Van Rochnik. Helenina termasuk anak yang susah tidur. Sang ibu lantas memutar otak untuk mencari cara agar sang anak tidak lagi menderita gangguan susah tidur. Akhirnya, sang ibu memutuskan bersenandung untuk menidurkan anaknya. Awalnya sang ibu hanya bersenandung tanpa lirik. Sang ayah yang kemudian memberi ide untuk menggunakan lirik. Lirik tersebut adalah seperti yang kita kenal, yakni Nina Bobo, oh Nina Bobo, kalau tidak bobo digigit nyamuk. Nina dalam lirik tersebut diambil dari sapaan akrab Helenina. Jadi, arti dari Nina Bobo adalah Helenina tidur. Ternyata, lagu Nina Bobo tersebut ampuh. Helenina tidak lagi susah tidur. Namun Helenina menjadi ketergantungan dengan lagu tersebut. Tiap kali mau tidur, ia harus mendengar lagu itu terlebih dahulu. Jika tidak, penyakit susah tidurnya akan kumat. Maut tidak memandang status dan usia. Helenina yang masih muda berumur 6 tahun meninggal dunia. Ia meninggal karena menderita penyakit yang cukup parah. Kematian Helenina menjadi awal dari kisah menakutkan dari lagu Nina Bobo. Suatu hari setelah Helenina meninggal, Van Rochnik melihat keanehan pada istrinya Mustika. Ia menyanyikan lagu Nina Bobo di kamar mandi. Karena mendengar suara Nina yang menangis, meminta dinyanyikan lagu tersebut. Akhirnya, Mustika menyanyikan Nina Bobo setiap malam. Hingga akhirnya Mustika juga ikut meninggal dunia. Setelah istrinya meninggal, giliran Van Rochnik yang dihantui suara tangis anaknya. Pada suatu malam, ada tangan anak kecil yang menarik-nariknya minta dinyanyikan lagu. Ia pun menyanyikan lagu Nina Bobo karena terus diganggu setiap hari. Van Rochnik menyanyikan Nina Bobo berulang-ulang, hingga akhirnya ia pun ikut meninggal dunia. Sebuah akhir yang tragis dari sebuah keluarga kecil ini. Selain versi Helenina, ada pula versi cerita lainnya di balik lagu Nina Bobo, yakni kisah Nina Mitsch. Diceritakan dahulu kala hiduplah sebuah keluarga musisi dari Belanda yang sedang mengembangkan karirnya di Indonesia. Di keluarga itu hiduplah seorang anak perempuan yang sangat riang. Ia bernama Nina Mitsch. Semua berjalan dengan indah. Hingga suatu malam, hujan deras disertai petir dan gemuruh melanda.
Saat itu, tiba-tiba Nina Mitch berubah menjadi seolah bukan dirinya. Nina Mitch menjerit-jerit dan melipat badannya dengan lentur seperti sedang kerasukan. Kejadian itu kemudian terjadi setiap malam. Dan akhirnya dengan berat hati, ayah dan ibunya memutuskan untuk mengurung Nina dan mengikatnya. Hal itu dilakukan guna menghindari Nina untuk melukai dirinya sendiri yang telah menjadi kusut dan pucat. Konon melihat anaknya menjadi seperti itu, ayah Nina memutuskan untuk kembali ke Belanda dan meninggalkan Nina dan istrinya di Indonesia. Pelayan-pelayan rumah pun lambat laun meninggalkan rumah itu. Hingga akhirnya tersisa Nina dan ibunya. Sang ibu yang paling sabar dan setia selalu berharap dan berdoa agar anaknya kelak sembuh dari penyakit yang aneh tersebut. Suatu malam, Nina tidak mengamuk seperti biasanya. Ibunya lantas penasaran dan mencoba untuk menjenguk anaknya itu. Dilihatnya dan betapa nelangsanya hati ibunya. Malam itu, sang ibu pertama kalinya seolah melihat anaknya yang telah lama hilang nampak seperti Nina yang dulu. Kendati kondisi fisik yang kusut memang tetap tak hilang dari parasnya. Dalam kondisi itu, Nina tiba-tiba meminta ibunya untuk menyanyikan lagu pengantar tidur. Kepada ibunya, ia mengaku sangat lelah dan ingin beristirahat. Ibunya lantas secara spontan menyanyikan lagu Nina Bobo yang bermaksud menyebut nama anaknya untuk segera tertidur lelap. Akhirnya, Nina pun tertidur sangat pulas hingga tak pernah terbangun untuk selama-lamanya. Itulah kisah di balik lagu Nina Bobo yang melegenda secara turun-temurun. Terinspirasi dari kisah menyeramkan di balik lagu Nina Bobo, pada tahun 2014, lagu Nina Bobo dijadikan sebuah film layar lebar yang dibintangi oleh Revalina S. Temat. Berkisah tentang seorang anak yang mengalami gangguan mental karena seluruh keluarganya mati mengenaskan di rumah. Ia yakin kalau keluarganya dibunuh oleh makhluk tak kasat mata. 5 tahun kemudian, seorang dokter bermaksud melakukan terapi dengan membawa anak itu kembali ke rumahnya. Dan kejadian-kejadian aneh dan menyeramkan dimulai.